Balik ke informasi lain, pemirsa, kasus gagal ginjal akut pada anak masih terjadi di sejumlah daerah. Komnas HAM meminta pemerintah secepatnya menghentikan penyebaran kasus gagal ginjal akut yang dinilai sebagai kejadian luar biasa. Kasus gagal ginjal akut kembali merenggut nyawa. Untuk pertama kalinya ada kasus gangguan gagal ginjal akut di Nagan Raya, Aceh. Bayi balita ini meninggal dunia dalam perjalanan saat akan dirujuk ke rumah sakit. Sebelumnya bayi 1 malam dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Sultan Iskandar Muda, namun keadaan kian memburuk. Awalnya sang ibu sempat memberikan obat sirup saat anak mengalami batuk dan diare. Ia tak mengetahui adanya larangan peredaran beberapa jenis obat tertentu. Dan itu udah sembuh. Yang sudah sembuh itu datang batuk. Jadi belilah sirup. Dicek sama dokter, baru divonis katanya gagal ginjal. Sementara itu pemerintah daerah istimewa Yogyakarta belum mengajukan permintaan obat penawar gagal ginjal atau Fomepizol meski sudah ada 13 kasus gangguan gagal ginjal akut pada anak. Dinas Kesehatan setempat menyatakan belum adanya permintaan obat penawar karena 13 kasus yang ada tidak ditemukan riwayat mengkonsumsi obat mengandung etilen glikol dan dietilen glikol. DIY sendiri di Rumah Sakit Sarjito, dokter ahlinya mengatakan bahwa dengan obat-obatan yang saat ini ada itu sudah cukup. Itu tadi buktinya tinggal 1 yang dirawat. Nah, mudah-mudahan tidak perlu menggunakan Fomepizolnya. Sementara itu Komisi Nasional Hak Asasi Manusia meminta adanya pertanggungjawaban pidana terhadap pihak yang melakukan kecerobohan hingga menyebabkan banyak korban. Bisa disebut sebagai kejadian luar biasa, harus ada yang bertanggung jawab atas peristiwa ini. Jadi kami mendukung dan mendorong pihak-pihak yang memenuhi unsur pertanggungjawaban pidana agar dituntut pertanggungjawabannya. BPOM sebelumnya telah merilis 189 daftar obat sirup yang dinyatakan aman konsumsi usai diuji laboratorium. Seluruhnya tidak mengandung 4 larutan yang dikaitkan dengan pemicu gagal ginjal akut pada anak. Sementara 69 obat mengandung 4 pelarut masih dalam pengujian. Tim Liputan melaporkan.